بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Дерриге марша догӀийла сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха вай хӀокху мархий баттахь кхачам болуш Ӏамал ечарах дойла сийлахь волчу АллахӀ Дала, кхачам болуш вай беркат хӀокху баттера хьаоьцуш дерш а дойла. Вай, иншааллахӀ, тӀаккха тахана вай хӀора кӀирнахь хуьлуш йолу хаттар-жоп эфир ю, хӀора шинара дийнахь хуьлуш йолу нохчийн маттахь. ИншааллахӀ, хаттар-жоп, хаттарш долчарна хӀокху канал чохь вистхила лууш волчунна хьайоьллур ю вай, иншааллахӀ. Иштта приват ю вай хьалатийна. ТӀаккха YouTube чохь, YouTube ю вай хьалатийна. ТӀаккха иштта тахана Аюб тхо ши цхьаьна хир ву, иншааллахӀ. Шу хаттаршна жоьпаш ладугӀуш, царна жоп дала хьовсуш, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца. Хаттар иштта ду. Тарахь ламазаш деш, тайп-тайпана суранаш дешар гӀолехь ду хьайн дагахь хууш долу? Я Суратул Ихлас йо-йо деша, иза дешар гӀолехь ду? ХӀунда аьлча Суратул Ихлас Къуръанан кхоалгӀа декъа дозалла шегахь долуш ду аьлла дера. ТӀаккха цу хьокъехь цхьа шеко яц, Суратул Ихлас хьокъехь деана ду иза. Цуьнан дозалла дуьйцуш делахь а, цуьнан и дозалла хьахадар, цуьнан дозалла дийцар иза цуьнан долуш долу маьӀнангахь цуьнан хуьлуш йолу йолах ду иза. Амма хьо Ӏибадат деш валахь, АллахӀан Ӏибадат деш волуш ламаз тӀехь, ахьа тайп-тайпана суранаш дешар иза гӀолехь ду. Тайп-тайпана суранаш дешар гӀолехь ду хьуна, хӀунда аьлча ахьа, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, деана важа хьадис ма дуй, тӀаккха ахьа хӀора дешна долу элп тӀера, Къуръан тӀера хьуна 10 ял хир ю аьлла. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فلا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف», аьлла. Алиф, лам, мим аьлла, и кхо элп, иза цхьа элп ду аьлла ца боху ша аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора доьшуш долу алифах иза хьарф, иза элп ду хьуна, лам элп ду хьуна, мим элп ду хьуна. Ай ахь алиф, лам, мим аьлла дӀадешча, хьуна цунах 30 ял хилар гойту цо. Можно ли использовать мазь, содержащую этиловый спирт? Нарушает ли это пост или омовение? И можно ли затем совершать намаз в одежде, соприкасавшейся с этой мазью? Юкъахь и спирт долуш йолу мазь хьокъехь хуьлийла иза, я, масалан, Ӏатар хуьлийла иза, бен дац цунах. Ахь и тӀехьакхарх, уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг ду. Марха духий аьлча, марха ма ца духу. Цхьанний агӀор марха духуш дац. Юха цул тӀаьхьа хаттар мича тӀехь соцуш ду? И тӀехьакхана и мазь йолуш, я бедар тӀе и кхеттина а йолуш, юкъахь и спирт долуш йолу, цуьнца ламаз дан мега, ца мега аьлла, хӀунда аьлча цхьаболу Ӏеламнаха иза нажас ду аьлла дера, спирт, цундела ду хаттар. Делахь цигахь дукхах болу Ӏеламнаха, валлаху аӀлам, къаьсттина тӀаьхьара заманчохь болу Ӏеламнаха, цара и спирт, медицинский спирт ду и къаьсттина, иза нажас лоруш дац цара. Цундела, валлаху аӀлам, кхин цигахь хӀун ду, ахь тӀехьаькхна долу и спирт хуьлийла иза, я тӀетоьхна долу Ӏатар хуьлийла иза, цуьнан распылиться дан дӀадолуш ду иза, дакъалла дӀадолуш ду иза. ТӀаккха цундела, валлаху аӀлам, иза мегаш ду иза. И мазь хьаькхна ахь ялахь, и хьаькхна йолуш ламаз дан мегаш ду, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Вот далилы, доводы в исламе — это аяты, хадисы на арабском языке или аяты, хадисы не только на арабском языке? Перевод динарг далил дуй боху дуьйцу иза? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ӏарбо мотт хууш воцчунна перевод динарг бен и кхетар ма вац, цунна далил ду дера иза. Масалан, ас цунна Ӏарбо маттахь далил дали, Къуръан чуьра аят, ас цунна перевод ца йича, иштта кхетар ма вац иза. Да билггал, масалан, Къуръан чу дуй хууш, билггал хьадисах дуй хууш, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, иза далахь, тӀаккха цхьа а башхалла яц цунна, Ӏарбо маттахь иза далахь, нохчийн маттахь иза далахь, далил ду-кх иза. Далил бохург ду, ахьа дуьйцуш долу хӀуманна тӀенисвеш, Къуръан аят ахь дийцар, я Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, хьадис ахь дийцар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Со ирсе хилла хан еача, цунна тӀаьххье сагатдош хьере хуьлу со боху. Кхунна тӀаьххьара хӀун хир ду те бохуш. Ламаз до ас сайн хенна, Къуръан доьшу, дика хӀуманаш дан а хьожу со, нехан цӀена тӀе яьлла дукха хан яц, ойла йича, вон ойланаш я хӀума а дац боху. АлхьамдулиллахӀ, могуш ю, хастам бо ас Далла, чӀогӀа сайн самукъане йолуш хенахь. Делахь а со цомгуш хилахь, ас хӀун дийр ду? Сан нана, сан ден йижаршна цӀийнан ден цхьаъ хилахь, хӀун дийр ду бохуш, со хьере йо цу ойланаш, елха а йо. Ас царна хӀун дийр дара те? Хьалха сихьр лелийна, сан дахар нис ца далийта аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа тамашийна ю-кх со боху, дика хӀуманаш дан а хьожу со, амма иштта ойланаш хьере йо-кх. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات». АллахӀа: «ولنبلونكم», ша шу зенне зуьйр ма ду боху. «ولنبلونكم», чӀагӀдеш, ша шу зенне зуьйр ма ду. Хьаьнца, мичунца? Массо а кепара, кхерамца, кхерам хиларца, мацаллица, тӀаккха даьхни эшарца, стом дӀабаларца, тӀаккха догӀмаш дӀадовларца боху ду, уллера дукха безаш болу нах, масалан, дӀакхалхарца, да-нана дӀадалойла, йиша-ваша, цӀийнан да дӀаваларца. ХӀокху дуьнен чохь адама, муьлхха а адамана тӀекхача дезаш долу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха дуьнен чохь цхьа а адам дац, шен цхьаъ велла аьлла, цунна тӀаьхье леш. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала адамиг ла ца луш долу хӀума цунна дац иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала адам кхоьллина иштта, хьуна и тӀедеана долуш долу хӀума, иза АллахӀигара дуй хаа дезаш ду иза. Цхьаъ хилахь хӀун хир ду те бохуш долу хӀуманаш, я цу хӀуманийн ойла езаш яц, цхьаъ хилахь ас хӀун дийр ду те, нана лахь ас хӀун дийр ду те, да лахь ас, уьш лийр буй хьо, может, хьо царел хьалха лийр ю, и валара, иза тӀе ца кхаьчча, иза ца долуш дуй хаа дезаш ду иза адаман. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أكثروا من ذكر هاذم اللذات». Дукха делаш аьлла, марзонаш хедош долу хӀума хьахдара, и дагадоуьйтуш, и хьахдара дукха делаш аьлла. И марзонаш хедаш хилар. Цхьана хьадисехь аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн нагахь санна шайна тӀе цхьа бала багӀахь, сингаттам багӀахь, ша дӀакхалхар дагадайташ аьлла цо шен умматана, уггар хала долуш долу деанарг ша дӀакхалхар дара хьуна аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачу хенахь, хӀинца ойла йича, сахьабаш хӀун дан дезаш дара? Боьххера уьш аьлча, боьххера уьш. Инзаре боьххера уьш, шаьш хьере хиллера уьш, цхьаболнаш. Делахь а АллахӀ Дала а меттехь оццул кӀеда хилла волу Абу Бакара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дечу хенахь, Ӏайшатига Абу Бакаре хьалхавала ала, ламаз дайта ала аьллачу хенахь, я РасулаллахӀ, иза дог кӀеда долуш ву, иза хьалхавалур ма вац аьлча, дӀаала аьлла-кх цо, хьалхавалий ламаз дайта аьлла. ХӀунда аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цомгуш волуша, Абу Бакар хьалха а ваьлла, ламаз дайталур дац, цуьнга дог кӀеда долуш, воьлхур ву иза аьлла. ТӀаккха хӀун хуьлу, Элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул цхьа буьрса шога хилла волуш волу Ӏумар, кхиболу сахьабаш боьхна хьаьвзина уьш, бакъ дац иза бохуш, тешалуш ца хилла уьш, Элча дӀаваьлла вац иза, дӀакхелхина вац иза. Ӏумар къаьсттина чӀогӀа карзахваьлла, Муса ма-ваххара АллахӀа къамел дан вахана иза бохуша, цхьацца долчу меттехь деана, гор ваххиъна хьала ца гӀатталуш, оццул чӀогӀа и бала тӀебеана. И меттехь Абу Бакар, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу Бакарса аяташ дешна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма вацара, Делан элча бен, иза а лийр ву, шел хьалха дӀабаханарш санна, аьлла долу аяташ дешначу хенахьа, Ӏумарс аьлла-кх: «ВаллахӀи, аяташ дуьххьара хезча санна ма хеттера шена», аьлла. Оццала боьхна хилла уьш, сингаттам хилла царна тӀебеанарг. Делахь а, хӀун дина цара? КхидӀа элчан некъ дӀабаьхьна-кх цара. Бусулба дин даржадеш, бусулба динехьа, хӀара дуьне мел ду, Ӏумар замангахьа Кавказе, ДегӀастана дӀакхаьчна хилла-кх сахьабаш дин дахьаш. Историхьа вай бусулбанеха лаьтташ ю цара бина болу тӀемаш, тӀелетарш, цара дин даржор. Цундела и хьуна хаа дезарг хӀун ду, хьо лийр юй хаар, хьайн и да-нана а лийр дуй хаар, хӀокху дуьнен чохь адам даим дехаш ца хилара, иза оцунах теша веза адам. Иза хӀара дахара, хӀара дуьненан дахара кӀеззиг хӀума дуй, и кӀеззиг хӀуманна мах хеташ хила деза, Даим долу дахар, даим хир долуш дерг иза эхарт хилар, тӀаккха иза хилча, цу эхартан кечам бар. И да-нана дӀадалахь а, хьо, масалан, буха йисча, йиша-ваша дӀадалахь, буха йисча, оцу адамо царна дан йиш йолуш долу пайдехь дерг, царна доӀа дар, царна тӀе сагӀина хӀума ялар, масалан. Иза пайдехь а ду иза. Цундела и ойланаш я оьшуш яц иза, со нана дӀаялахь, хӀун дийр ду те ас? Нана дӀа а йолуш, да дӀа а волуш, шен уггар чӀогӀа, суна схьахетарехь, хӀокху дуьнен чохь уггар чӀогӀа нанна къинхетаме йолуш дукха а дезаш дерг шен доьзалхо ву. Хийла доьзалхо дӀа а волий, да-нана деха иза. Хала а хуьлу царна, дагахь а лаьцна, амма и бала царна балахь а, цхьа хан дӀаайло иза, юьхьанца хала хуьлу иза. Иштта дӀадоцуш ду хӀара дахар. И санна йолуш йолу ойланаш я оьшуш яц уьш, ас хӀун дийр ду теша цхьа тӀедагӀахь. И тӀедеъча, оцу аятехь вай деш хилла долчу аятехь АллахӀа ма боху, ша зен я зуьйр ду шу оцу массо а хӀуманца а, собаре хиллачаьрга кхаъ баккхахь. ТӀаккха и бала тӀебеанчу хенахь бусалба стага и АллахӀегара дуй хууш, «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун» олуш хила везаш ву. ВаллахӀу аӀлам. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Ухьуд гӀазотангахь дуккха а сахьабаш дӀа а кхелхина, юха цигахь эша а эшна, и хьал тӀехӀоттаделлачу хенахь пайхамаран сахьабаш гӀайгӀане хилла-кх шайна тӀедеана долчу хӀуманна. Юха тӀедогӀур долчунна а гӀайгӀане хилла уьш, шаьш кхидӀа а лоьхна, хӀун дан деза, муха дан деза аьлла. Цу хьокъехь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара аят бусалба нахана массарна а догӀуш ду иза: «Ва ла тахӀину ва ла тахьзану ва антумул аӀлавна ин кунтум таӀламун». Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху шу, даже дог ма дила, шу гӀайгӀане а ма хила, «Ва антумул аӀлавна ин кунтум муъминин». Шу лаккхара ду шуна, АллахӀан гергахь лаккхара даржангахь ду шуна, нагахь санна шу ийман диллина далахь аьлла. Цундела бусалба стага бала тӀебеача, и бала шена тӀебеана болу бала иза АллахӀегара буй хууш, Дала хьо зуьйш, хьуна и тӀедаийтина дуй хууш, собаре хила везаш ву иза. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа зуда шайн кӀант каш тӀе а хӀоьттина, чӀогӀа йоьлхуш гинчу хенахь, ма елха аьлла, нахьи дина-кх цуьнга. Цо аьллачу хенахь зудчо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ца вевзина дуьххьара. Хьуна хӀун бевза шен бала аьлла-кх цо, хьуна мичара хаьа шегахь болу бала аьлла. Юха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин хӀумма а ца олуш, дӀавахана. ТӀаккха Делан элчан цхьа сахьаби тӀе а вахана, цо аьлла-кх иза-м Делан элча ма вара, иштта къамел хӀунда дира ахь аьлла. Юха и зуда Делан элчанна тӀе а еана, Ӏалайхиссалату вассалам, шена къинтӀера вала аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и собаре хилар, хьатта хьуна тӀе бала беанехь а бохург ду иза. Собаре хилар, иза бусалба стеган сифатах хила дезаш хиларна, тӀаккха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг ду цуьнга: «Иннама ссабру Ӏинда садаматил ула». Баккъала Дала хьоьгара хьуна ял хуьлуьйтуш долу собар, иза хьуна и бала тӀехӀоттабелча хенахь хьо собаре хилар ду хьуна аьлла. Цундела бусалба стага цхьа шеко яц, цхьацца гӀайгӀа а тӀейогӀур ю, хала хетарш хир ду, амма цунах цхьаболчарна ма-хиллара депрессия юй, цхьа кхиболу бала буй бохуш, иштта и шен состояние юй адамийн хийцалийта мегар дац. Шадерг АллахӀегара дуй хууш, собаре хила чекхвала везаш ву бусалба стаг. Ассаламу алейкум, брат. Я русский, принявший ислам. Хотел спросить, в этот священный месяц Всевышний прощает все грехи без исключения? Я делаю намаз, как положено, и дополнительный намаз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сегодня у нас эфир на чеченском, но в виде исключения, иншаллах, брат, тебе ответим. Что касается прощения грехов, Аллах субхану ва тааля прощает все грехи тому, кто сделал тауба. То есть за маленькие грехи, как пришло в хадисе пророка, алейхиссалату вассалам: «Ман сама Рамадана иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма такаддама мин занбихи». Сказал пророк, алейхиссалату вассалам: «Тот, кто постился верой, иманан ва ихтисабан, и надеждой на награду от Аллаха субхану ва тааля, ему простятся все грехи», сказал пророк, алейхиссалату, то есть прошедшие все грехи. И здесь ученые указывают на то, что здесь имеется в виду маленькие грехи. Что касается больших грехов, за большие грехи человек должен отдельно сделать тауба, сделать покаяние, коротко говоря. То есть Аллах субхану ва тааля прощает любые грехи, если ты сделал таубу, то есть сделал покаяние, соблюдая условия покаяния. Во-первых, чтобы ты это покаяние, чтобы твое было искренне ради Аллаха. Во-вторых, чтобы ты оставил вот этот грех, который ты совершал. В-третьих, чтобы у тебя было твердое намерение, что ты к этому не вернешься. Четвертое, если ты, например, нарушил право какого-нибудь мусульманина или человека, чтоб ты вернул ему его право. Например, если ты что-нибудь украл, ты должен вернуть то, что ты украл. Или если у кого-нибудь забрал, например, да, то ты должен также вернуть то, что ты забрал не по праву. Хаттар иштта: если у меня язва желудка и мне тяжело держать пост, могу ли я в дни обострения или сильной боли прервать пост и затем возместить его после Рамадана? ХӀаъ, мегаш ду, нагахь санна хьан язва желудка боккъала чӀогӀа елахь иза, марха ца кхабалуш. ТӀаккха марха ца кхабалуш хьан и чӀогӀа елахь, ахь иштта чохь марха даста мега аьлча, марха ца кхаба бакъо ю хьан. Ца кхаба бакъо ю хьан, делахь юха доькъуш кхаба дезаш ду и марха. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر», боху. Шух цхьаъ цомгуш валахь, я иза новкъахь валахь, цунна марха ца кхаба бакъо ю боху ду иза, «فعدة من أيام أخر», кхечу долу деношкахь цо иза доькъуш кхаьбчахьана, ша дитина долу марха дуй, масалан, цамгар бахьана долуш. ТӀаккха нагахь санна боккъала хьуна марха ца кхабалуш и цамгар елахь, цхьа шеко яц, хьан марха ца кхаба бакъо ю, амма и хьан цамгар цхьана хен, цхьа хан дӀаяьлча дӀайолуш йолу цамгар елахь, то есть иза постоянный цамгар яц кхахь, дӀайолуш и хан елахь, дӀайолуш и цамгар елахь, ахьа тӀаккха юха доькъуш тӀекхаба деза и марха, валлаху аӀлам. Оккха. Ассаламу Ӏалайкум. Любой жима деш хилча, шайх ала мега аьлла. Любой жима деш хилча, шайх ала мега бах. Шайх ала Ӏарбошна юкъахьа дукхахьолахь иза как уважение лелош ду, шайх олуш долу дош. ТӀаккха цхьаволчунна кхин баш новкъа ца духу шайга аьлча а дуьйхьна дуй, ша шайх ала хьакъ долуш вацахь. Ахь ала мега аьлча, ахь бийриг хьайн лерам бу хьуна ала мега. Делахь хӀоцунаха ялет лууш лелам ца веза, со кхин верг дуьйхьна дуй. Дела, и шайх бохуш долу хӀума дац хӀинца вайн юккъахьа лелла а дац иза цхьа, муха ала, деш стаг олар цхьа шайх бохуш долу. Молла олар. Дац и молла цхьа жима тӀам хӀума дан хууш волчунах молла олар, ну, хӀинца и шайх ала, масалан, цхьадолу муха цхьа шайх бохуш, цхьа къамел дечу хенахь, цхьа ладугӀучу хенахь, цхьа Дела, оццул чӀогӀа и хӀунда олу те олий цхьа хета иза, соьга хаьттича иза цхьа, ну, мутаӀеламаш къаьсттина кегий болуш, Ӏилма деш болуш эр ду-кх цунах вай хьалаьцча, и ца бахар гӀолехь хӀун хета суна. ХӀунда аьлча, действительно, цхьа наха и шайх, шайх, шайх бохуш, бакъ ша шайх хӀун моьтту стагана, ваха а воде. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах, шайх, шайх бохуша, и дуьйцуш хилча, юха ца хууш цхьа хаттар ма диннехь, шайх ма ву иза, тӀаккха хаа ца хаахь, цхьа дийца деза, ну, фатваш дӀало, раз пурах, тхо шайх ма ву иза. Цундела иза дика дац иза, и стаг марзвар, и шайх бохуш, цу хӀуманна. Цхьаъ делахь, шайх шина кепара лелош ду иза Ӏарбошна юккъахь. Цхьаъ, иза шайх, Ӏарбошна юкъахь шайх олий, воккха стагах леладо, хан дӀаяьлла цхьа лераме воккха стаг валахь, цунах шайх олу цара. Ӏарбоша шаьш а олу, масалан, боху, цхьа мутаӀелим валахь а, хьоьга а олу цо шайх олий, цхьана лерам беш. Царна юкъахь лелаш ду и шайх аьлла, воккха стагах а лела иза, лерамана а лела иза. Вуьшта, шолгӀа дерг Ӏилман агӀора, Ӏилма Ӏамадина, шайн цхьа Ӏилма Ӏамаде жима волуш дуьйна цхьа воккха хилла волуш волу стагах а олу цара и шайх. Ткъа вайна юккъахь воккха стагах а шайх бохуш долу ма лелла дац иццалц. Масалан, ваши алар, ваша алар. Иза гӀиллакхаца а даже, гӀиллакхехь лоруш хилла ду ваши алар. Иза долуш долу хӀума, хӀунда аьлча ахь шайх алар, иза цхьа суннат дац иза, я вай Ӏадатехь нахана юккъахь лелла а дац иза, шайх бохуш лерам бар стагах, деш воцчух къаьстина. Аллаху аӀлам, иштта, и галдолуш дерг, и шайх бохий, юха стагана шен шайх хӀун моьттий, иштта дӀахӀоттар ду. Ассаламу алейкум. Существует мир, который предшествует аду, и в котором все должны попасть в ад. Правда ли это? Да будет доволен вами Аллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ну, не совсем правильно выразились, наверное. Так, существует мир, который предшествует аду. Нет, это не совсем правильно. Почему? Потому что, почему именно аду? То есть существует хаятуль барзахия называется, загробная жизнь. Загробная жизнь существует, которая будет до судного дня. До судного дня. То есть и в этой загробной жизни у человека будет состояние или же положение, смотря кем он был при жизни. Имеется в виду, был ли он богобоязненным человеком, то есть поклоняющимся Аллаху Субхану Тааля, единобожником, или же грешником, или же, например, неверующим. То есть, смотря на его богобоязненность, его состояние в загробной жизни тоже будет разное. Аллаху алям. Будут некоторые, например, неверующие, которые будут подвергаться мучениям и даже в загробной жизни до судного дня. Муж взял вторую жену, бах. Если мы все попадём в рай, она тоже будет с нами? Дела боккха бала бу хьуна хӀокхуьнга. Иншаллах, если все попадут в рай, они будут вместе. Они будут вместе. Уьш цхьаьна хир бу ялсаманехь, иншаллах. Хаттар хӀун ду? ЦӀийнан дас шолгӀа зуда ялийна, тӀаккха уьш берриге белча, масалан, и ши зуда а цунна йиъ хилийта, уьш йиъ зуда а доьгӀна, и стаг а белча, уьш ялсамане гӀахь, уьш берриге цхьаьна хир буй бах. Иншаллах, Аллахь бохург цхьаьна хир бу уьш. ТӀаккха ялсаманехьа, дуьненахь санна, и хьагӀнаший, я и хӀолла цунах ревности, и хӀуманаш хир долуш дац, Дала Къуръан чохь ма аллара: «Ва назаъна ма фи судурихим мин гӀиллин», аьлла. Дала ша церан дегнаш чуьра и ша мел йолу хьагӀнаший, тӀаккха оьгӀазлонаший, и шадерг дӀадаьккхина ша боху сийлахь волчу Аллахь Дала. ХӀокхунна сагатдан дезаш дац хаттар дечо. Сагатдан дезаш дерг, тӀаккха оцу ялсамане кхочур вацара те со аьлла. Ма кӀеззиг доьгӀна, ма кӀеззиг бала хир бу-кх хьан ялсамане кхаьччул тӀаьхьа. Маса зуда хир ю хьайн цӀийнан деций бохуш хӀуманна. Хьажалахь, хаттар ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Если женщина выходит замуж, может ли она оставить своего ребёнка вместе с ней? У отца ребёнка нет дела до него, проходит и 3-4 месяца, как он вообще не выходит на связь со своим ребёнком через моей мамы. Во, а о другом я и не говорю. И жених согласен опекать его, но мне придётся уехать из страны, боху. И у него нету никого, чтобы присматривал за сыном, и он многого не понимает в религии. То есть он более склонен к хариджизму. Аллах реза хуьлда. Уьш маре йоцуш, шен царна шен бер дӀадига мега боху, цӀийнан де бала бац, тӀаккха маре йо дӀа хьан гучу суртаца кхечу махка дӀайоцуш а ве. Уггар хьалха оцу кепара хӀуманаш, уьш къаьстина листеш хӀуманаш ду уьш, кху чухула жоп делчахь долуш дац цигахь. Шаьш долчу меттахь, масалан, дешна стаг юкъа а ваьккхина, цуьнга листийта дезаш ду и хьал. Масалан, хӀинца хӀокхо иштта дийций, и таг доьгӀна, вон таг ву аьлла. А цуьнга ладоьгӀча, тӀажим кхечу тайпа хила мега и шадерг доьгӀна. Цундела, доцца аьлча, зуда стаг дӀасакъаьстинехь, зуда маре йоьдучелахь, и бераш я оцу зудчун ненаца дуьсуш ду, я стеган ненаца дуьсуш ду. Нийсо а дерг, валлаху аӀлам, ден-нана юй, цунна царна уьш дуьсуш хилар, иза гӀолехь дерг а ду, нийсо дерг а ду, Шайхул-Ислам Ибн Таймийас хаьржинарг ду иза. ТӀаккха, валлаху аӀлам. Нагахь санна и цӀийнан да реза вацахь, берийн да реза вацахь, хьан дигиш яц цунна уьш шийца царна да. Эн цигахь муха ду, бераш къевсича ма дуй иза? И хьаьнца хила деза хӀинца ахь дуьйцуш дерг? Бераш къевсича уьш хьаьнга дехьа долу? ХӀинца кхузахь хӀокхо хьан дуьйцуш долчу хӀуманца царна, масалан, суна цкъа иштта да муха хир ву шен бер бен боцуш, зудчо дӀа а дигина цхьа кхечу цӀар тӀе дӀадуьгуш бен дас я къуьйсуш дац аьлла боху? АхӀа, кхин шен берас бала боцуш суна са иштта адамаш хуьлуш хир хир ду-кх иза. Ну, илла билла и бер, масалан, хӀинца, оьшуш ду дац хьажа ма еза иза. Кхечу пачхьалкхе хӀинца. Даже и бераш, оцу дас, оцу ненехь дитина далахь а, кхечу пачхьалкхе дӀайоьдучу хенахь а, дега дега ала дезаш ма дуй цо иза. Цундела иза шайна юккъахьа решить дан дезаш вопрос ду, и цхьа дукхах дерг. Хьуна хьан доьзал оьшуш вуй, ву я вац, оьшуш вацахьа, со дӀайоьдуш ю. ТӀаккха оьшуш вацахьа, цунна иза, цо и хьан воьхуш вацахь, цунна оьшуш вацахь, дан хӀума ма дац и цо. Хьайн шеца Ӏадвуьтур ву-кх цо и доьзалхо, дас, да реза волахь цунна, масалан. Ден, де, масалан, цхьа бала бац аьлла хеташ делахь, цунна дехой балахь бала болуш, тӀаккха дехойшкахь дитар гӀолехь ду и бер. Къаьстина вай гӀиллакхашца. Хьажалахь. Человек, которого я знаю, принял шахаду несколько месяцев назад. После этого она говорит лишь, что пытается научиться совершить намаз, но до сих пор его не выучила и не прилагает к этому усилий. Является ли моей ответственностью обучить её? Ответственность шена ваджиб дуй боху, ду-кх цуьнан. Ну, хӀокхунна вевзаш цхьа иштта дин тӀе эцна, хьан хетахь хӀокхо цхьа бахьана хӀоттийна хила мега цига шахадат дала дайта хӀума дан а цунна. ТӀаккха и цул тӀаьхьа ша ламаз дан Ӏемар ву аьлла, ну, йо, зуда йолчу тера ду, ламаз дан Ӏемар ю аьлла, ламаз хӀинца а кхин Ӏамадеш къахьоьгуш ца хилча, шена тӀехь дуй цуьнга Ӏамаде алар. Коьрта дерг хӀун ду, хӀинца адаман хӀун хуьлу, хӀинца иза цхьа стаг а, керста стаге цхьа бусалба дин тӀеэцойтучу хенахь, и ла илаха иллаллах ала олий. Ма дуй иза, и нахана объяснить ца до, я и ла илаха иллаллах хӀун ду а ца до. И уггар коьрта дерг а, и стаг дине валочу хенахь, хӀинца пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ла илаха иллаллах аьлча тоьуш болу кхетам хилла а ма бац церан. Маттехула ла илаха иллаллах аьлча тоьуш кхетам хилла, Абу ЖахӀал тӀера дуьйна дӀа ла илаха иллаллах олуш хилар бара уьш. ХӀунда аьлча и ла илаха иллаллах бохуш долчу дашо, цо чулоцуш дерг хӀун ду ха а хууш, тӀаккха шаьш хӀун дан деза а хууш, шайн цхьадолу хӀумнаш Ӏаддита дезар дуй хууш, цхьадолу шайн элал дӀадер дуй хууш, и цхьа маттехула аракхуш дош доций хууш, цуьнан доккха маьӀна дуй хууш, цхьаболчара ца аьлла иза, цхьаболчара АллахӀ Дала шайн дог хьадиллинчара аьлла иза, амма ла илаха иллаллах аьлла, пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ла илаха иллаллах аьлла, цхьа а хӀума деш воцуш, ламаз, марха, джихад, цхьа элчанца цхьана жамаӀатехь ламаз, хӀума а доцуш, шахадат далийна стаг ву хӀара, бусалба ву хӀара аьлла стаг хилла а вац. Хилларг а оцу шахадат далийначунна дӀакхелхина, тӀам тӀехь дӀакхелхина, гӀазотехь. Шахадат дала де ша, я тӀом бе ша аьллачу хенахь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шахадат дала де, тӀом бе аьлла, хӀунда аьлча оццехь цо ян езаш йолу Ӏамал тӀам тӀехь тӀевеана ву иза, и тӀом хилла цуьнан Ӏамал. И меттехь дӀа а кхелхина иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма кӀеззиг Ӏамал йи цо, ма йоккха ял хили цунна. Цундела и керста стаг дине валочу хенахь, цунна хьеха дезаш долу хӀума ду иза. Вай хӀара дин цхьа ла илаха иллаллах аьлчахьана долуш ца хилар. И ла илаха иллаллах цо аьлча, кхидӀа долуш долу, цо хӀинццалц цуьнгахь хилла долуш долу хӀума дӀадаккхар. Даже иза, масалан, Ӏийса Делан кӀант ву бохуш иза хиллехь, и Делан кӀант ца хилара а тоьшалла дан дезаш ву иза. И Делан пайхамар хилар. Просто цхьаволу керста стага даже просто шахадат далийча, ла илаха иллаллах аьлча, долуш доцуш верг хуьлуш ву. Масала, Ӏийса Дела ву бохуш, я Ӏийса Делан кӀант ву бохуш, оцу керстаналли тӀехь валахь, и Делан кӀант ца хилар, элча хиларца тоьшалла до ша аьлла, иштта и убеждение хила езаш ю оцу стеган. ТӀаккха керста стаг дине валочу хенахь, цунна дан дезаш долу хьехар и ду. Хьо ла илаха иллаллах аьлла дин чу ваьллачул тӀаьхьа гуттар а сихонца ахь дан дезаш дерг, уггар хьалха бусалбанан, керстанал къастош дерг ламаз ду иза аьлла. И ламаз Ӏамочу хенан чохь цхьана тӀера доьшуш, масалан, цхьа а хала хӀума дац иза. Шина-кхаа-диъ дийнахь, уггар дукха даьлча кӀирнах паргӀат Ӏамалур долуш хӀума ду иза адамийн. Цундела и хӀума кхето тӀехь дуй аьлча, тӀехь ду иза. Нагахь санна хьо бахьана долуш муххале а иза дине, и адам дине деана далахь, цхьа и охьа а кхоьссина, цуьнга шахадат дала дайтина, и бусалба ду, са бала бацара, кхидӀа луург де аьлла, хила ца веза мелло, и динехь нисвалара, Ӏалига аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна хьо бахьана долуш цхьа стаг динехь нисвалара цӀен эмкалш а гӀолехь ду хьуна. ЦӀен эмкалш цу хенахь уггар тоьлла долу, уггар тоьлла болу дин хилла иза. Тахана муха хир уггар тоьлла йолу машен, масалан, цу хенахь уггар а Ӏарбошна юккъахь дика лоруш дин хилла иза. Оцу цӀен эмкалшла гӀолехь ду хьуна аьлла Ӏалига, цхьа хьо стаг, хьо бахьана долуш цхьа стаг нисвалар. И оцу хӀуманна ха хууш, делахь со бахьана долуш нисвелла, цул тӀаьхьа, иншааллахӀ, цо мел еш йолу Ӏамал а, цо мел деш долу дика болх а хьуна цуьнан ял хир йолуш ю. Иза тесна дита мегар дац, ледарло вайна дӀаяккха, дог ца догӀура сан, кӀордийнера суна хӀара-м аьлла, хӀума а доцуша, ламаз а Ӏамо деза, кхидӀа долуш долу динехь долу белхаш а хьеха деза. Вовше насихьа, ад-дину насихьа аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динна хьехар ду шуна аьлла, вовше хьехар деш хила везаш ву, вовше диканиг де, вониг ма де олуш хила везаш ву адам. Если работаешь санитаркой и тебе положен подарок новогодний, бо сладости и тому подобное, хьарам юй и подарок бах? Подарок хьарам яц, цигахьа, Ӏайшатигара, Ӏалигара, сахьабашкара яьхкина асарш ю, оцу керстанеха вайн ма хаъара, даима хӀора замангахьа а хилла шай-шай цхьацца даздарш. Цу хенахьа а хилла, цу хенахь болчу керстанеха а хилла цхьацца даздарш шай. Иза хаьттинчу хенахьа, цара цу хӀуманна йийна йолуш йолу жижиг хӀума магеш ца хилла цара, жижиг хӀума мегар дац аьлла цара оцу хӀуманна, шайн даздаран, дина долу оцу праздникан. Вуьшта фрукт ялахьа, тӀаккха, фруктай, сладость хӀума ю, и тайпа йолуш йолу хӀума, хьаэцна аьлла даже сахьабашкара, цара шайна елла хила йолуш йолу хӀума хьаэцнера аьлла, яьхкина асарш ю. Иза хьаэца йиш ю, амма цаьрца дакъа лаца. Иза, масала, муха хуьлу адам цхьана, цхьа коллектив юккъахь болх беш ду-кх и адам, масалан, хьалаьцча. И раз олий Новый год тӀедогӀучу хенахьа, цу чохьа цхьа положено церан, по системе цхьа положено ю-кх иза, массарна а хьаяхьа подаркаш ло-кх цхьа коробкаш чохь. То есть коробка цо хьаэца йиш ю аьлча, хьаэца йиш ю иза. Ну, коробка хьаэцна шолгӀа дийнахь Новый год вай встреча а кхузахь даздеш Ӏийр долуш ду шуна аьлла, цига а вахана, цига ваха а хиъна, цаьрца Новый год даздеш, церан цигахь участвовать деш, я царна участвовать дан цу юккъе дакъа а лоцуш, и белхаш я уьш поздравить беш, и хӀума лело бусулба стеган йиш яц. Валлаху аӀлам. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Хьоьжуш хьовса а ца хьовсуш боху Аллах субхьанаху ва тагӀала керстанийн и праздникаш, зур ша аьлча иза харц дерг дийцар ду, иза харц тешалш дар. Амма кхузахь лууш дерг Ӏеламнаха ма-аллара, масалан, цераха, хӀетта Ӏабдулла ибн МасӀудигара а дара, доцца дийча, керстанийн денош даздергахь цхьана хьоьжуш ца Ӏо уьш аьлла. Масалан, муха хилла цхьана юьстаха керстанийн праздник ду-кх, я хьо дӀа а хӀоьттина хьоьжуш Ӏо-кх цунга, масалан, интересно ду суна бохуш. Оцу кепара и хьоьжуш а ца Ӏо боху сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман диллина болу нах, وإذا مروا باللغو مروا كراما, оцу боьхаллин я зурманаш лоькхуш йолу меттиг хуьлийла иза, царна тӀехбовлучу хенахь, сихлой дехьабовлуш цигахь лаьтташ ца Ӏаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман диллина болчу нехан куц дуьйцучу хенахь. Ассаламу алейкум. Если муж несправедлив в многожёнстве, какой грех он несёт за собой? И какая награда жене, что она провела сабр, несправедливость мужа, когда он женился на второй, и всё это терпит ради Аллаха, хотя ей очень больно? Боху. Хьадис дац, ши хӀусамнана йолчу царна юккъехь нийсо ца еш хилахь, ах агӀо къематдийнахь, ах агӀо текхабеш вогӀур ву аьлла. Хьадис ду-кх. Нийсо ца яра иза цхьа шеко йоцуш къа ду. Дан къинош дуьйцучу Ӏеламнаха хьаха а до иза, цхьаннал совнах хӀусамнана йолуш волу стаг ву, цу юккъехь нийсо ца еш верг, иза цунна къа ду олу, и хьадис а даладо цара, ах агӀо текха а еш вогӀур ву бохуш дерг, къематдийнахь цуьнан хьал, дика хир дац боху ду иза, шен хӀусамнанашна юккъехь а нийсо ца лелийна волуш волу стагана. ТӀаккха и хӀума тахана чӀогӀа цхьа тамашийна даьлла ду иза. И нийсо ца еш а нах бу аьлча, нийсо ца еш а нах бу. Амма оцу стаго нийсо ца йинера аьлла, оцу зудчунна къа хир дуй цунах? Хир дац. Оцу зудчунна къа хир дац. Я оцу зударшийн тахана хьал муха ду? И хала хӀума дуй аьлча, хала хӀума ма дуй иза, масала, ревность ю, кхин ерг ю, АллахӀ Дала чудиллина зударшна. Но оцу зударша шаьш хала деш ду и дукха долу хӀума шайна. Шаьш хала дина, даста а дина, даздина. ХӀунда аьлча зударшийн тахана амал муха ю, и майра ву, со кхин хӀуманах дуьнен тӀе даа доцуш санна. Жа долу хӀума и цӀийнан да. Иза хӀора минот ларъяр, хӀора секунд ларъяр, цо дехьа воцучу хенахь хӀун до, иза цигахь дӀа муха хуьйшу, цо цигахь хӀун ю, цо хьавогӀучу хенахь хӀун до, и ара муха волу, чу муха волу, цо цунна подарок яьхьнийта, и ша долу ойла, и хӀун деш ву теша бохуш, оцу зудчо дӀагӀуш ю, Ӏибадат дац, цхьа а хӀума а дац, Къуръан дешар дац, доӀа дар дац, тӀаккха, естественно, оцу зудчунна, оцу хӀуманашийн ойла яр бен, шен-шена хала деш ма дуй цо иза. Цхьа жиммала зудчо, цхьа реальность ю, оха дуьнен чохь ша АллахӀ Дала ша хӀун дан кхоьллина ю? АллахӀ шен Ӏибадат дан кхоьллина хилар, шен доьзале хьажар, масалан, шен эхартана кечам бар. И цӀийнан да велча, масалан, Ӏа ма Ӏай и зударий. ЦӀийнан да дӀаваьлча, тӀаккха хийла о дуьнен чохь и ваа волуш хилара Далла хастам бар, масалан. Ши буьйса яьккхина вала иза, цхьа буьйса яьккхина хьан вала иза, цунна тӀе а вогӀуша, масалан, цхьаболу зударий пожизненно чохь хенаш а дош, шайн цӀийнан да чохь бохкуша, уьш арабовларе са а туьйсуша, цаьрга дог ца дуьллуш Ӏаш берш бу, масалан, тӀаккха дӀакхелхина Ӏаш берш бу, мичахь ву тӀепиза вайна Ӏаш берш бу, и ша долу хӀума, зудчо шелла хало хьолехь болуш болу нахе хьажа ма веза, хӀокхахьа цунна догӀу кампет яьхна суна ца еаний, хьуьнах динчара хӀара динерий, суна хӀара ца динерий бохуша, и ша-шена и хӀума хала а дина, иза даза а дина, зудчо цхьа жиммал шен эхартан ойла яр, шен яларан ойла яр, и цӀийнан да воцург кху дуьнен чохьа кхин а дуккха а белхаш дуй хаар. Цу хӀуманна цхьа жимма ша-шена оцу зудчо и дай дичхьана, иза дайлур ду цунна иза. Амма долу дахара интернет чу вахана, телефон чу, группанаш чу вахана, ши че гезъеш, сан хьуна дина, суна тӀеялийна зудчо хӀара хилла, сан цӀийнан дас хӀара дина. Хьалха иштта вацара, хӀинца иштта ву иза. Хьалха хӀара хиллера, цунах хӀинца вообще пайда боцчу ваьлла иза. Конечно, цо хьуна поддержка йийр ю, хӀунда аьлча зударшна бен дӀа дац иза, цхьана лийчхьана. Самый чӀогӀа и меттехьа, оцу зударшна шадерг дицлуш ду, гӀийбат царна мегаш ду, и тӀеялийна эмгарна хӀуъа а бухӀтан дан а мегаш ду, и вийца а мегаш ду, и шен цӀийнан да пайда боцчу ваккха а оцу зударшна мегаш ду. И, естественно, цунах гӀурт гӀуллакх нахала бовлуш, цо шен цӀийнан да ву, уггар хьалха нахала воккхуш верг, шен шичошка вийцойла цо, йижаршка вийцойла цо иза, лулахошка вийцойла цо иза. Цундела, бераш делахь, шен берий да диган. И берий да ву иза, шен цӀийнан да ву цо вуьйцуш. И барт хуьлуш ма буй. Масалан, боху, иза хьаялийнчара лоцу, гӀоррррр олий цхьа и хӀума а дой, я? Цул тӀаьхьа цхьа шо, ши шо даьлча, успокоиться дора, кхин оццул доккха хӀума а ца хилла, оцу цара цхьа мелла успокоиться до, ну, ахь дийцинарг, нах бела а беш, ахь мел дийцинарг, ну, лаьтташ ма дуй. Нах, ахь кхара дуьйна, ахь атта хетийта, хьан цӀийнан да нахана гергахь иштта лаьтташ ву, масалан. Ахь дийцина долу хӀума ша оцу нахана даг чохь иштта лаьтташ ду иза. Шуна шайн барт хилла, хӀума ца хилла санна дӀа Ӏа ма Ӏай. Цундела собаре хилча ял хир ю аьлча, ял хир ю иза, бала а бу и тӀебеана зудчунна, иншаллахӀ, цунаха Делан дуьхьа цо са а тухуша, шен цӀийнан ден муьтӀахь а хуьлуша, иза чекхъяьлчхьана, иза дика дерг, гӀолехь дерг и ду-кх цунна. Если человек в Рамадан пропустил несколько дней поста по болезни, но до следующего Рамадана их так и не возместил, что ему делать? Марха юкъара даьлла долу марханаш цамгар бахьана долуш, масалан, хӀокху баттахьа, хӀокху шарахь мархи баттахьа, мархаш юкъара девллехьа, и тӀедогӀуш долу шарахь мархи бутт тӀекхаччалц ца кхайбикъа иза. ТӀаккха хӀун дан деза? Нагахь санна оцу юкъахь цхьана бахьана долуш ахьа и ца кхобуш Ӏийнехь цамгар хуьлийла иза, я, масалан, къаьсттина зударшна хуьлу иза, масалан, берах хуьлу зуда, юха цул тӀаьхьа бер дуьнен чу долу, иза дакхадо. Иштта и хьал хиллехьа, тӀаккха ма шен йиш ма-хиллана, масалан, юха шолгӀа шарахь хуьлийла иза, тӀекхаьбчхьана йолу и марханаш. Шайн марханаш тӀекхаьбчхьана йолу. Нагахь санна бахьана доцуш цо уьш тӀе ца кхобуш цунна дисина хиллехьа, иштта чохь цо хӀун дан дезар ду, цо цӀа далахь тоба дан дезар ду, ша и доькъуш марханаш ца кхабан. ШолгӀа юха доькъуш а кхаба дезар ду, кхоалгӀа церах кафарат дала дезар ду хӀора марханах, валлаху аӀлам. Держать марха. Кушать не получается. Нет вообще. Халал кофе нет вообще. Ца кхета. Ха, халал кафе нет вообще, боху ду иза. Так, я постоянно на рейсах был. У меня не получается держать марх, кушать не получается, халал кафе нет вообще был. Марх хӀунда ца кхабалуш ду хьуна? Хьайн туькнара тоъалц хьо рейсахь вала, хьайн туькнара хуьлийла иза, хьайн чохь, хьо рейсе вахале дуьйхьа цхьа кечйина хуьлийла, бахьанаш, марх кхаба бахьанаш хьуна дуккха карор ду аьлла хета суна. Новкъахь сафарехь волуш волу стагана марх ца кхаба Дала бехказло еллехь а, юха тӀекхобур долу ша сафарера араваьлча. Ӏеламчу наха гӀолехь дерг цунна марх кхабар ду олу. ГӀолехь дерг марх кхабар ду олу, нагахь санна и кхаба ницкъ болуш иза валахь. ТӀаккха яа хӀума яцара аьлла, иза бакъдерг аьлча тамашийна хеташ ду суна, ас кепара долу хаттар дуй. Нах а дуьйхьа декъа хий муьйлуша, масех кӀирне бовла. ТӀаккха тахана хьуна лиъчхьана, валлаху аӀлам, марха лаца а хӀума карор ю хьуна, хьуна хьайн чохь санна дуьйхьа йовх, хӀоцунах жижиг-галнаш ахь ца даарха, цхьа кӀеззиг йолу хӀума йиъчий бусалба стагана кхачам хуьлуш бу. И хаттар хьоьга доьрзуш ду хьуна, хьуна мел чӀогӀа и марха кхаба лаьа бохуш долу хӀумане хьаьжжина хир ду хьуна иза. Ас фарз никъаб ца лелош хилча боху, ас фарз никъаб ца лелош хилча, кхечу божаршна сан юьхь гича суна таӀзар дой, соьга ца туьллийта и фарз, кхидӀа ша дерг, иншаллахӀ, нийса духар ду. КхидӀа ша дерг, иншаллахӀ, нийса духар ду. Юьхь дац къолиста бац цо шега. ХӀаъ. ТаӀзар ца до хьуна, таӀзар хӀун деш ду? Никъаб лелаяр ваджиб ду иза дукхах болу Ӏеламнаха аьлла ма-хиллара. Нагахь санна и леладан аьтто болуш йолу меттиг хир ю-кх иза дуьйхьа, хӀунда аьлча тахана массанхьа а бац и аьтто, муххале а никъаб лелош болчеран сий тӀе кхуьйчу меттиг хуьлу. ТӀаккха хьан коьртаниг хьайн лело дезаш долу хьиджаб лелош хилчахьана, иншааллахӀ, хьуна цунах хьоьга цхьамма ца леладойтура иза аьлла, хьуна цунах къа хир долуш хӀума дац. Хьажал, хӀокхо хӀун боху, хӀара хаттар ду хӀара юха. ХӀун дан деза, кху тӀехь билгалдина-м ду хӀокхо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ЧӀогӀа дехар дара боху хьехам бар вай божаршна, зударшна юкъаметтигах лаьцна. Хийрачу божаршца, зударшца лело езаш йолу. Къаьсттина ийна болх беш меттигашкахь болчарна. Масалан, сан цӀийнда лор ву, цигахь зударий, божарий хуьлу, марехь болуш боцуш, зуда ялийна болуш боцуш. Ткъа цара вовшийн чӀогӀа юкъаметтиг ца ларйо боху. Шен чуьра вешица, йишица санна забарш еш, боьлуш, гӀуллакх хьашт мел доцург дуьйцуш. Болх беш хилча, цаьрца вист ца хилча ца волу, амма шайга АллахӀ ма-бохху хила ма везий боху зударшка шайн аз кӀад ма де аьлла, шайн бӀаьрса ларде аьлла цаьрга а, иштта божаршка а. Хьан туху балха тӀера хуьлийла иза лор я медсестра, цхьа чӀогӀа кӀад до я шайн аз бистхуьлу. Аса-м аьллера зударшка, ахь мага мел до ойхьаза буьйлу хьуна аьлла. Ас цаьрца дера хила ца боху, амма шайга АллахӀ хила ма-боххара хила боху. Тахана кӀеда къамел, кхана забар юха дагардийцар, оцу хӀумано стагийн дог талха ма дой, вайна ма-хаъара, жим-жима вуьгуш зина чу вуьгу боху. Ас иштта дийцича, еккъа сан гӀайрат ю аьлла хетар ду, гӀайрат-м я ма юй, амма аса а бина иштта меттехь болх, сайца ас ца дайтина оцу тайпана къамел, забарш. Юкъаметтиг ларйина, иштта болх тӀера зударшна шайна хийра божаршца ойхьаза буьйлуш ла ца делла боху. Я миччахь сайна гича а, цундела дехар дара боккъала а муха лела веза, муха вистхила веза, муха юкъаметтиг лело еза аьлла хьехам бахьара аша. АллахӀа дуьненахь а, эхартахь а диканца бекхам бойла шуна. Ихтилат йолчу меттехь. Ох, цо. Валла, гӀийрат иза-м и йолуш йолу проблема ю иза, дуьйцу. Иза вай цхьа хаттарах кхечу ду иза. Еккъа цхьа гӀийрат хила Ӏаш доций. Иза тахана дуккха а болу бусулба вежарш лар ца деш долу хӀума ду-кх иза. Эрна вовшах къамелаш дарий, эрна вовшах забар. Забар ма эрна ца эрна я яц дуьйцу. Хийра бусулба ваша, бусулба йиша вовшах забарш тера хила езаш яц дуьйцу. Оьшучул дуьйцу къамел хир ду, хилахь кхин совнах хила йиш йолуш дац. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а ийман диллина болу стегаршка, иштта ийман диллина болу зударшка а дуьйцу, шайн бӀаьрса вахьтаӀде олучу хенахь, зударшка лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн чохь Ӏе олучу хенахь. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь а, хийра зуда а, стаг цхьаьна ма дуьсийла олучу хенахь. ТӀаккха иштта, масалан, къаьсттина зударшка вай лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض». Шайн аз аша къамел дечу хенахь, и аз кӀаддай, хаздай ма дийца къамел бо лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала зударшка, аша и аз кӀаддина, хаздина дуьйцуш хилахь, шайн дегнаш чохь цамгар йолуш болчу нехан церан вон ойланаш хир ю шуьга. ТӀаккха и ша долу аяташ, хьадисаш вай уьш хьахийча, цунах вайн билгал долуш дерг хӀун ду, иза юкъаметтиг ларъе езаш хилар. Хьо боккъала Делах кхоьруш валахь, юкъаметтиг ларъе еза. Валлахьи, хаьа, хӀорана оцу кепара юкъаметтиг ларъеш воцуш волу стагана, цуьнан хӀун ойланаш хуьлу, ша оцу хийра зударшца я хийра зудаберашца и забарш ечу хенахь, я цаьрца эрна къамелаш дечу хенахь. Иштта и зудабераш а. Иштта и зудабераш а гуттар а дуьхьал аз кӀаддай, аз хаздай къамелаш деш болу. СубхьаналлахӀ, Делан Элчан дахарехь хьовсийша, пайхамар сахьабаш хилийта иштта дуьхьал. Я Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабияташ, цу хенахь хилла болу зударий хилийта иштта, шаьш къамел дечу хенахь, цхьадолу даьхкина дийцаршкахь ду, бага цхьаъ йилла а юьйлий къамел дора цара аьлла. ТӀаккха кху меттехь хӀара аят ма дуй, билггал лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض». Ай къамел дечу хенахь, и къамел хаздай ма дийца боху, зударшка боху, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن». ХӀара дуьххьара Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаношка деш къамел ду вай Элчано, АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ХӀай, Элчан хӀусамнаной, шу кхиболу зударий санна бац шуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шу АллахӀах кхоьруш хилалаш. «فلا تخضعن بالقول». И шайн къамел, шайн дош олучу хенахь, кӀаддай ма дийца боху. Делан Элчан хӀусамнаношка боху иза лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха кхиболу зударшна иза муххале а, кхиболу зударшна иза муххале а догӀуш ду иза. ХӀунда аьлча кхиболу зударшна, кхиболу стегаршна, Делан Элчан сахьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа къаьстина, и питана чӀогӀа тӀедогӀу, и питанах ларбала чӀогӀа хала ду царна. ХӀунда аьлча Делан Элча волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедуьсуш аяташ дара, цхьаьнгара цхьа ледарло яьлча, хийлаза, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала и цунна ледарло Делан Элчанна дӀахоуьйтура. ТӀаккха иштта царна ларбалар мелла герга дара, атта а дара. Амма Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «إن أصحابي أمانة لأمتي», аьлла цо. Баккъала сан асхьабаша сан умматана уьш ларбеш, вочунах ларбеш бу уьш боху вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен асхьабаш дӀабевлча, шен асхьабаш дӀабевлча, шен умматана Дала яздинарг тӀедогӀур ду царна, кхин чӀогӀа и питанаша, тӀаккха уьш кхин чӀогӀа даьржар ду царна юкъахь бохург ду иза. ТӀаккха цул хьалха хьадисангахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, баккъала седарчий стигланаш латтош ду уьш. Нагахь санна и седарчий дӀадахча, оцу стиглашна Дала яздинарг тӀедогӀур ду аьлла. Ай, стиглаш дерриг охьаэгчу хенахь, къематдийнахь бохург ду, иза стигланаш етӀар ю, ятӀа дӀайохур йолуш АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأنا أمانة لأصحابي», аьлла. Со сайн асхьабашна уьш вочунах ларбеш ву ша аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа сан сахьабашна тӀедогӀур ду царна Дала яздинарг. Ай, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа вайна хаьа, и питанаш дукха дӀадоладелла хилар. Къаьстина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа дуккха нах дин чуьра арабовла буьйлабелла. ТӀаккха Пайхамар сахьабашна юкъахь питана хуьлуш меттиг а хилла. Цул тӀаьхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаш дӀабаханчул тӀаьхьа хӀокху умматана Дала яздинарг тӀедогӀур ду аьлла. Кхин чӀогӀа питанаш хир ду царна юкъахь, кхин чӀогӀа боьхалла яржар ю аьлла. ТӀаккха цундела тахана вайна муххале а хаа деза, и хӀуманаш вай лар ца дахь, вай оцу боьхаллах, къиношах лардала вайн чӀогӀа хала хир дуй. Ва субхьаналлахӀ, АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь хьоьга билггал хьабохуш хилча, хӀай ийман диллина волу стаг, хьо ийман диллина валахь ма боху цо, ахьа ала ийман диллина болчу нахе, أن يغضوا من أبصارهم, шайн бӀаьрса охьатаӀаде ала цаьрга. Иштта зударшка шайн бӀаьрса охьатаӀаде ала. ХӀунда охьатаӀош ду и бӀаьрса? Хьо дуьйхьана, хьуна питана ца хилийтархьама, хьуна Дала ца магийначуьнга хьо дӀа а хьаьжна. Иштта къамел дечу хенахь хьо меттахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала зударшка шайн къамел хаздай ма дийца бохучу хенахь, хӀунда боху иза? Хьо хаздина къамел деш хилча, хила мега шен дегнаш чохь цамгар йолуш болу стегарий, царна цунах питана хир долуш. ТӀаккха уьш цунах Ӏехабала мега. Цундела и хӀуманаш лардан деза хьо баккъала Делах кхоьруш, бусулба ваша ву бохуш лелаш хилча, бусулба йиша ву бохуш хьо лелаш хилча, и юкъаметтиг ларъян еза. И юкъаметтигаш лар ца яр бахьана долуш хуьлуш ду и къинош, кхин даккхий долу къинош. Цундела Дала Къуръан чохь: «ولا تقربوا الزنا», боху. Зинан герга ма гӀойла шу аьлла. Амма зинана герга вахара некъаш ма ду хӀорш. Зинан герга вахара некъаш ду ахьа эрна зударшца къамелаш дар, ахьа эрна зударшца забарш яр, ахьа хьайн бӀаьрса лар ца дар, хьайн мотт лар ца бар, юкъаметтигаш лар ца яр. Шадерг зинан тӀебуьгуш болу некъаш ду уьш. АллахӀ субхьанаху ва таӀала зина ма де алале, зинан тӀебуьгуш болу некъаш дӀахадабе боху вайга. Цундела уггар хьалха вай дан насихьат ду иза, АллахӀах кхоьруш хуьлийла вай хӀора а дуьйхьана, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала дихкина долчу хӀуманашкахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Хаттар дара сан бу, Германехь Ӏамо беза немцойн мотт. Амма сан шариӀатски дешар Ӏарбойн мотт Ӏаморан хало хуьлу. Кхоъ цхьанний ца далу бо, тӀаккха пиъ бутт бен ца биссина немецкий курс чекхъяла. Амма ас экзамен дӀа ца лахь, сан юха а Ӏамо безар бу. ас сагатдориг, зударий, боьрша нах цхьаьна чохь хилар, сов диалог шен еза цаьрца боху, доска тӀе вохуьйту, иштта кхидӀа. ШариӀатский дешар, Ӏарбойн мотт Ӏамор цу биъ баттахь Ӏаддита йоллара со, тӀаккха и ас дин дӀатасарам хир дац сан боху. Цигахь ши хӀума дукха дуй? Хийра стегарш царний доьшуш ю иза? Иза дин Ӏамадар сацош ду цо. Иза хӀинца и курс, и ма дуй цигахь церан обязательно мотт Ӏамо безаш. Ну, цигахь кхин цхьа варианташ хуьлу бохура, индивидуальный олу цунах, ну, шен личный, иза учитель лаьцна, ну, иза ахча дезаш ду цига по-любому, ахчанца ца хаьа суна муха. И хилча, шена отдельно учитель лоцу, масалан, цхьа зуда учитель лаьцна, шена Ӏамабайтар. ТӀаккха иштта моменташ цхьаболчара ларъечух тера ду. Вуьшта хӀинца хӀокху тӀаьхьа и так доьшуш ю иза, цу хаттарца немецкий мотт Ӏамо беза аьлла. А хӀинца и ша чекх ца яккха, юха заново а йолан, юха оцу нахаца иштта юккъахь, короче, хила езар ю ша боху. Биъ баттахь олу цунах, дин дӀатасарам хила ма ца хуьлу иза. Дин дӀатасар хила ду цунах. Суна цхьа муха аьлча гӀо. И уггар хьалха, и ма ю проблема кхузахь, и оцу нахаца, хийра нахаца доьшуш хилар. Бес-бесар нах. Цигахь иза, и дарурат елахь, тӀаккха а доьгӀна. Ассаламу алейкум. Бехк ма биллиш, вежарий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Валлахь, хӀокху, хӀинца аша бохучу меттехь, валлахь, суна хаза меттиг хӀума дац, иза дац. Обязательно, масалан, зудабераш боху беза немцойн мотт Ӏамо. Суна ца хаьа иза, субханаллах. Мичара даьлла, Аллаху аӀлам. ХӀора латта разный ду кхузахь, но суна хӀинца со Ӏачам дац иза, масалан, иштта. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Абдулвахид, Абу Къудам, муха ду хьал де? Алхьамдулиллах, дика ду ша, дика. Хастам Аллахьан. Абдулвахид, хӀинца беллал хаттаран тӀе яла лаьара суна. Ваша ма-аллара, кхузахь ду и хьал, мотт Ӏамо безаш, хьан ма веана интегрироваться дан дезаш. Амма делахь а, YouTube чохь а кхин цхьа полиглот олуш программаш хуьлу, чохь Ӏамо йиш ю иза. ТӀаккха цхьа БАМФ олуш хӀума ю, цара хьуна курс запрос яийтинчул тӀаьхьа хьалой, тӀаккха обязательно иха веза хьан цига. ТӀаккха цигахь хьан женский группанаш хуьлу, цигахь боьрша нах цхьаьна болуш группанаш хуьлу. По-разному хуьлу школе хьаьжжина. Юха нагахь санна хьо цӀахь Ӏамош волахь, цӀахь Ӏама а бина мотт, иштта учитель лаьцна, цхьа шен проктолог лаьцна, цуьнца цхьаьна. Юха и 150 сом деллачул тӀаьхьа, тӀаккха цара экзамен ялойта хьоьга, 150 евро хуьлу иза. Юха цул тӀаьхьа сертификат хӀума хьаоьцу ахь, и всё, цул тӀаьхьа сертифицированный мотт гуш са кхулкха. Алла реза хуьлда шуна, шу дика кхетам белли. Валлахь, и бахьанаш дан йиш елахь, тӀаккха мегар дац иштта чохь деша. Хийра стегарш царна цхьаьна чохь цаьрца къамелаш деш мегар дац. Нагахь санна хьуна отдельно айхьа Ӏамадойла ахь, YouTube чохь Ӏамадойла ахь, я ца хаьа суна отдельно хьехархо лаьцна Ӏамо йиш елахь. То есть и бахьанаш дуй нагахь санна лело, и бахьанаш да долуш оцу кепара меттахь деша мегар дац, валлаху аӀлам. Доцца аьлча, экзамен дӀаялар ду цигахь коьртаниг. ХӀаъ, цо да. Экзамен дӀаяла цо кечам мича агӀор вай йиш ма ю иза. Хьалхе дӀабахана мотт хууш нах ма хуьлу, масалан, боху сан зударий хуьлу, кхин беглула, кулахь деза я. Мотт, в принципе, тахана мотт Ӏамо, в общем, ма-дарра аьлча, мотт Ӏамо желание йолуш волу стагана шен чохь Ӏаш а даже дукха, то есть цига дӀа а лелаш, Ӏамош бегана, если стеган желание лахь, чохь а Ӏамалуш даже, оццул варианташ ю-кх тахана, любой мотт Ӏама стагана. Если человек в Рамадан не читает таравих, считая его необязательным и неважным, считается ли он грешником? Уггар хьалха таравихь ламазаш иза чӀагӀдина долу суннат ду иза. Дукхах болу Ӏеламнаха иза ма-аллара, иза чӀагӀдина долу суннат ду, цундела бусулба стаг шайн динца бала болуш волу, къаьсттина со ахӀлу сунна ву бохуш волу, лелаш волу стага, цо шайн ма-хуьллу лардан дезаш хӀума ду иза. Терахь ламазаш ду уьш дара. Иза ма кхин доккха хӀума дацара бохуш, хьо суннат доьхна, кхин доккха хӀума дац бохуш хьо лелахь, ахьа, суна схьахетарехь, дукхах долу дин лелор дац. ХӀунда аьлча вайна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дин муха лело деза хьехна ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха вайна дийцина а ду. ТӀаккха иштта ша марха, ша терахь ламазаш дар хьокъехь, вайна ма-хаъара даьхкина хьадисаш ду, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жамаӀатехь дина хилла а ду терахь, терахьаш тӀехь кхузза, диъазза дина цо аьлла деана ду. Юха цул тӀаьхьа элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза, и хӀора буса хӀунда ца дина цаьрца? ТӀаккха ша шуна иза парз хиларна кхоьру аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Хашиту ан туфрада алакум», аьлла дуй, «алайкум», аьлла. Шуна иза парз хила тӀедожарна кхоьру ша аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора буса дина дац уьш. Амма Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхерам дӀаболу, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, динехь хӀума важиб хилар, суннат хилар бохург дӀадолуш ду, хӀунда аьлча вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша дӀавалале ша дерг вайна хьакхачийна ду. Дала Къуръан чохь иза, тӀаккха: «Ал-йовма акмалту лакум динакум», аьлла ма-хиллара, ас тахана шуна шу дин кхочушдина аьлла. ТӀаккха Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, цундела Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, и суннат дендина цо. И суннат дендина цо, и ламазаш жамаӀатехь деш маьждигехь. Цундела иза цхьа дай хетта дита мегар дац и хӀума. Дай хетта дита мегар дац иза. Кхунна хаа деза, ахьа иза, и лардеш ца хилча, ийманана цо чӀогӀа асар йо, ийман гӀелдаларна цо чӀогӀа асар йо. ТӀаккха иза чӀагӀдина суннат хиларна, цу хьокъехь имаму Нававис дуьхьал ижмаӀ ю аьлла хьадалийна ду иза. Иштта кхиболу Ӏеламнаха, церах имаму СанӀани ву. Терахь ламазаш дара иза чӀагӀдина суннат хилар, иза нийсо дерг ду, валлаху аӀлам. ТӀаккха иштта вайна ма-хаъара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: «Ман сама Рамадана иманан ва ихтисабан, гӀуфира лаху ма такъаддама мин занбихи», бохуш долу хьадиса, ийман диллина а волуш, АллахӀигара йоле сатуьйсуш волуш, марха кхаьбна хилла волу стага, мархийн бутт кхаьбначунна цунна дӀадаханчу къиношна гечдийр ду аьлла. ТӀаккха цу юкъа догӀуш ду иштта буьйсанаш денъяр. Мархийн баттахь буьйсанаш ахь денъяр оцу юкъа догӀуш ду, хӀунда аьлча буьйсанаш денъяр Ӏибадат царна къаьсттина мархийн баттахь уггар деза дерг ду иза. Марха, ахь дийнахь марха кхобахь, амма буьйсанна АллахӀан Ӏибадат деш, терахь ламазаш хуьлийла уьш, я витр ламазаш хуьлийла уьш, иштта Къуръан доьшуш ахь и буьйсанаш денъяр, иза хьуна уггар гӀолехь дерг ду мархийн баттахь буьйсанна ахь еш йолу Ӏамалах. Цундела и кӀеззиг хета мегар дац, амма къа латош ву иза, ца диккху цо терахь, масалан. Къа латош ву аьлча, валлаху аӀлам, къа хир дац цунна цунах, къа хир дац. Амма цунна хаа деза и бахьана долуша, шайн ийман гӀелдаларна иза доккха бахьана дуй ма хаа деза цунна. Цунах бахьана хилла кхидолу къинош чу эга мегий хаа деза цунна. Цундела бусулба нахана жамаӀатца хила везаш ву бусулба стаг, хьайн жамаӀатах тасавелла хила везаш ву. Цундела вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, терахь ламазаш дуьйцучу хенахь, и терахь ламазаш дуьйцучу хенахь, имам вуй, хьалхаваьлла имам, ахь цунна тӀаьхьахӀоьттина, иза валлалц цунца ахь и Ӏибадат ахь дахь, то есть терахь ламазаш деш ву имам. Иза оцу маьждиге дӀаваххалц ахь цунна царна и ламазаш дой ахь, буьйса дендина санна ял хир ю хьуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Можно ли читать Коран с телефона во время таравиха? Къуръан деша мегий телефон тӀера терахь дечу хенахь? Нагахь санна хьалхаваьлла имам вуй, и цунна хаттар далахь, цо, масалан, Къуръан тӀера и деша мегий аьлча, цунна мегаш ду иза. Амма тӀаьхьахӀоьттина хилла волу, цунна имамна тӀаьхьахӀоьттина ламаз деш верг, цо телефон тӀера деша ца магар иза нийсо дерг ду, хӀунда аьлча имамас и Къуръан доьшучу хенахь цунна ладогӀа везаш ву бусулба стаг, цо доьшуш долчунна тидам бан везаш ву иза. Если два мусульманина поссорились в Рамадан и не разговаривают несколько дней, влияет ли это на награду их поста? Шина бусулба стаг дов даьлла мархий баттахь, оцу довнехь ву-кх уьш, берте ца вогӀуш. ТӀаккха церан мархана цунах асар хир юй, вочу асар хир юй аьлча, уггар хьалха вайна хаа деза, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шина бусулба вашана кхаа дийнал соввала магийна дац вовшах вист ца хуьлуш. ӀийгӀа-ӀийгӀана ду йоӀчу хенахь, магийна дац элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цундела бусулба стага, нагахь санна хьан цхьа хьайн бусулба вашица дов даьлла хьо валахьа, хьой нийса валахьа, ахь и дов буьххьара дӀадаккхахьа, хьуна Дала ялсамани чохь хӀусам юхур ю аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха я хьан марханна, ахь кхобуш долу марханна цунах вочу агӀор асар хир ю аьлча, валлаху аӀлам, хьан марханна вочу агӀор асар хир ю, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхечу хьадисангахьа, хьахийна ма-хиллара, маснеха марха ду аьлла-кх цо, маснеха кхобуш долу марха ду, и марха кхобуш волчунна, цуьнан марханаха, иза меца Ӏарбен ма кхин цхьа а ял ца хуьлуш аьлла. Маснеха, масалан, буьйса денъеш верг ву, цо денъеш йолу буьйсанаха и цо къахьегар бен кхин цунах цхьа а ял ца хуьлуш аьлла. Иза хӀун ду, стаг нагахь санна, оцу кепара долуш долу хӀуманаш иза лардеш вацахь, масалан, хьо бусулба ваша царна Ӏехана ву хьо, хьуна цунаха мархам тӀера дер ду хьуна, делахь а ял кӀеззиг хир ю хьан. Я, масалан, хьо марха долуша, гӀийбаташ деш ву хьо, я эладиташ дуьйцуш ву хьо, харцдерг дуьйцуш ву хьо, боьха къамел деш ву хьо. Цо тӀаккха гойтуш дерг хӀун ду, ахьа марха тӀера дер ду хьуна, делахь а хьуна ял хир яц бохург ду иза. Иштта тӀаккха юха шина бусулба вашана юкъахь Ӏехана уьш хилар, цаьршинна юкъахь дов хилар, иза уггар даккхийчу дуьхьана хӀоцунаха бахьанашах бахьана ду, цуьнан марханаха, цуьнан ял ца хиларна, валлаху аӀлам. Если человек постится, но намеренно не отдаёт чужие долги, принимается ли его пост, баха. Ну, иза цунах тера ду кхайнца. Хьуна тӀехь декхар ду, и декхар дӀа а ца луш, хьо марха кхобуш ву-кх, хьан мархана, хьан марха къобал хир дуй баха. Марха къобал хир дуй аьлча, марха къобал хир ду, амма и декхар дӀадала ма деза, хӀунда аьлча иза декхар дӀа ца луш стаг Ӏара иза кхераме хьал ду-кх иза. Мел кӀеззигара, доцца хьахийча, кхераме хьал ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه», аьлла. И стаг велча, тӀехь декхар долуша, оцу декхарах тасаделла ду хьуна цуьнан са баха. Вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера и декхар дӀадаллалц аьлла. Ай шайн и декхар дӀадала аьтто болуш, и декхар дӀа ца луш велла хилла волу бусулба стаг, Дала цунна ниӀматаш дуй, оцу каш дахарехьа цунна догӀуш долу ниӀмат ца луша, вуьтур волуш ву иза, цунна тӀера и декхар дӀадаллалц аьлла. ТӀаккха хьуна хӀун хаьа, масалан, хьо и декхар дӀадала аьтто болуш, хьо дӀа ца луш, хьо Ӏаш валахьа, ткъа цӀеххьана хьуна валар тӀедагӀахьа, тӀаккха хӀун дийр ду ахь, масалан, тӀаьхьа хир ма ду хьуна цул тӀаьхьа. Цундела шайн дӀадала аьтто болуша, и декхар дӀа ца далара, иза чӀогӀа кхераме хьал ду иза бусулба стагана. Масалан, марха баттахь именно новкъа деш долу и васвас дац, иза чӀогӀа чӀагӀло, тидам хилла сан, царна дийр дара тӀехь. Васвашан долу дарба, иза Ӏеламнаха хьахдо, ахьа царна тидам ца бар, уггар хьалха. Перебороть дан деза-кх ахь иза дуьйхьна дуй. Иза перебороть дан деза-кх ахьа, иза шайтӀанера дуй хууша, хьо билггал дог тешна хилча, и шайтӀанера дуй аьлла, цунах ларвала атто а хир ду-кх бусулба стагана дуй. И цхьа ду, шолгӀа, дуккха истиӀазат тӀехьа алар. То есть хьуна цхьа васвас дагадеанехьа, цхьа васвас хьуна кхолладаьллехьа, ахьа аьтта вагӀора кхуза хӀоцунах. Туй тухар эр дуй цунах, кхуза туй тухуша, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» ахьа алар, масалан. Иштта кхидолу бахьанаш леладо-кх ахь, то есть дуккха Къуръан доьшахь, масалан, шайтӀанах гена валархьама, азкараш лардо ахь Ӏуьйранна-суьйранна долу. Хьайн далуш долу бахьанаш доккху ахь. Уггар чӀогӀа дерг иза хьуна и васвас дуй хууша, хьуна уьш хьо дог тешна хилчахьана, иза васвас ду шайтӀанера, хьо цунах гена вала вуьйш ву аьлла, иза Ӏад дуьту-кх ахь. ХӀетта Ӏеламнаха, масалан, и васвасах ларвалар дуьйцучу хенахь, хьадис-м дац иза, хӀоцунах нагахь санна хьо хьайн бедар тӀе хьатӀа кхетта я ца кхетта аьлла, шеко йолуш валахь, тӀе цхьа жиммал хӀоцунах кхин цинаш тохий, кхин тидам ма бе аьлла. Ӏеламнаха хьахдо-кх иза. ХӀинца ахь ойла е, масалан, хьуна и шеко хили-кх хьан, хьайн бедар тӀе и хьатӀа кхетта я ца кхетта аьлла. Оцу меттехь и хьуна и васвас хьан и долу дера, Ӏеламнаха хӀун боху? ТӀе цхьа жиммал цинаш тохий, хинах долу цинаш тохий, кхин цунна тидам ма белахь боху. ТӀаккха иштта шен ма-хуьллу гена вала веза васвас, чӀогӀа вон хӀума ду иза дуьйхьна дуй. Стаг АллахӀан Ӏибадатах хаза несан юхатухуш хӀума ду иза. ТӀаккха дика ду, вежарий, кхин хаттарш дац, кху тӀехь эфир дӀаерзайо вай тахана. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара мархийн бутт кхидӀа дӀакхаба а, кхаьбна довла а, Дала хӀара мархийн бутт чекхбалале дохийла вай, хӀунда аьлча хӀара мархийн бутт доккха беркат ду иза, Дала луш долу доккха ниӀмат ду. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай еш йолу Ӏамалш къобал йойла. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. والحمد لله. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.